Þvagfærasýking er sýking í blöðru eða blöðrubólga eins og við könnumst við sem að er oftast nær orsökuð af bakteríum sem að eru í þvagblöðrunni og fjölga sér þar. Einkennin geta verið mismunandi en þau eru oftast nær þrýstingur yfir blöðru stað, óþægindi við að pissa, sviði eða brunatilfinning, viðkomandi fer oftar á klósett og finnst jafnvel eins og hann geti ekki klárað. Þetta er nú algengara í konum en körlum en karlar geta líka fengið slíkar sýkingar og verða því að vera vakandi fyrir þessum einkennum. Nú ef að maður finnir fyrir einkennu þvagfærasýkingar þá þarf maður að fá skoðun á þvagi, það er í raun eina leiðin til þess að greina sýkinguna rétt. Sé þetta fyrsta sýking og maður hafi aldrei áður fengið slík einkenni þá er ráðlagt að fá ræktun og það er raunverulega líka rétta leiðin í öllum tilvikum. En ef að viðkomandi einstaklingur hefur fengið oft svipuð einkenni og þekkir þetta þá er vel þekkt að það sé verið að gefa svokallega blinda meðhöndlun eða sýklalyf án þess að hafa gert ræktun. Nú það sem er mikilvægt að muna er það að slíka sýkingar sem þvagfærasýkingar geta orðið alvarlegri og þær geta leitt upp í nýrun, geta leitt sem sagt til annarra líffæra en þvagblöðrunnar sjálfrar og þá er mjög mikilvægt að leita læknis. Einkenni þá eru yfirleitt hiti, aukin einkenni, verkur í síðu eða óþægindi í baki eða yfir nýrnastað og einstaklingurinn sem finnir fyrir því hann ætti að leita læknis sem fyrst. Nú, ef við höfum áhyggjur að því að sýkingin sé komin í nýrun þá bætum við þvagrannsóknina blóðpröfu til þess að sjá hvort það séu sýkingamerki í blóði. Meðhöndlun þessara sýkinga er mjög svipuð en það er mikilvægt samt að það getur þetta að koma til meðhöndlun í æð. Þannig að viðkomandi sem fær sýkingu í nýru, að hann er jafnvel meðhöndlaður á sjúkrahúsi en ekki á stofu eða út í bæ. Þannig að mikilvægt er að muna þvagfærasýkingar eru yfirleitt einfaldar sýkingar. Það er þetta meðhöndla hratt og vel, best er það gert með því að rækta á undan. Þessar sýkingar geta versnað og farið upp í nýrun og þá verður meðhöndlunin og öll greining aðeins flóknari.